Mo wngkha khoroknwi best friend Tushar tei Sunny ni kothoma. Borok agio school thansa porilaimani no. Haiphano Tushar hwnkhe Sunny ni slai bosor kaisa senior ni bagwi bo khe college o kasawi thangkha. Sunny hwnkhe tabuk bo school o no poriwi tongkho. College borti wngjakmani pore Tushar daily no college thangnai hwnwi nogo bike sanwi twlango. Nogo haikheno bo bike sanwi twlangwi bo bini best friend Sunny no bike tunwi rwio. Yango Tushar hwnkhe bo nije sak sak se gari rok, riska rok tai buini bike rogo kasawi college o thango. Amo haikhe mangno Tushar nogo bike sanwi twlangwi bini best friend Sunny no tunwi rwio. Yango Sunny bo daily no Tushar ni bike twlangwi bo school o thango. Haiphano bo school thanai hwnwi thangphano bo lamao bathagwi Bikrom bai khlaiwi bo samung hamya no nisa rok tai drugs rok nao. Abono Tushar sawi manya bagwi bo bini dol no eba bini best friend no daily no nokni bike san san twlangwi tunwi tunwi rwio. Hwnkhe phaidi chwng nailaisinai bwskango borokni friendship bwswk jora tei choli choliya. Are ang aphuru saka belai bono SDM bo twi phaibai di hinwi. O ration card rok tabuk borok manani tuknai atwi rok khlaiwi borok se ang je saphuru se borok kha khaiya hwnkhe ba. Ang rohorkha belai o document rok Da Sukumar no. Hwnkhe borok se aswk sak charya hwnkhe ang bahai khe wngno ba. Tai se ang borokno tai bwswk sasinani. O sa wngkha bai je khaiman sani je yago jora tong sani tai tamo hwnani abo tamo hwnani je semantha sa khlaina rwdi saman je borok khe se khlaiya hwnkhe ba. Are tamo call khaimaya jadi bo nini oro khai tamo recharge rok kwrwi da tamo na WhatsApp twi rogo ba abo atwi text khai sai tongo call khaidi salai no kaham khai. Saja ang borok saja. Dara, nwng tini kun jaga thana tong? Oi kota SDM kisa thang phaiya hinwi tongmani. Ang college thana hin tongma ta. Hwnkhe ba nwng college thana khe ba ang tuni yan ta, nwng college digino bwla sani SDM bo. Nono college o tuni riye ang SDM thana ta, hwnkhe nwng tai suti man phuru hwnkhe ang nono phai talang phaiya nwng. Oh, emne ani logi bo kwnwi tongo ani dol. Hwnkhe wng lak diba tini bike twlang ya khe norok gari bai thangma lak diba? Gari rok bai le mada mano manya abo saimaya ta, hwnkhe abo hino sainai kha ta. Doha kon ang gari rok bai phano ma thang sinai ta. Thang sida kon twlang ang gari bai thang simano. Dara chabi khai? Chabi. Go. Kami thang dai buino bike ta yaphar de. Aw, aw. Ta sele kasa. Abo ra tai somoi mote phai mansi. Abo waisa waisa len thong ati khai. Hiya kon chabi. Akon do hambai thang do. Do akon. Tam nini bo ajkalo bo tongmung kisa change wng thangkha. Tam je jaga thango tam dopra kaphra haima. Do akon thani kaham khai. Malai nang. Akon thangkha aswk kok kwbang sai wngya kho. Aw, aw. Koi jaibo? College o. Ayo. Ta sele kasa. Ari tuku thang lek kata kisa. Bike side khe ko. Khlak suk de. Mal kar de swkang mal nwng pai lagina. School khe thangya duba. Sele da school thani. Te thai ala school. Da kon sok de. Da kon nwng mal kar dang khlak sok ta. Aw. Lighter kar da ko. Sok de. Hinung de. Mo cherai rok ba oro o samung sitra se tang tonglai khna bwle. Churum laijak khlai ye, oro se every tok boarding tongbai bai. Mo bike hwnkhe bwtwi khe borok ani bike ba oro mankha sa. Omo cherai bai college thana hinwi phaima ba. Tamo thai rok tong tongkhe. Tamo biyang biyang line sign kwrwi khlai college thaiwi tongma tong tongo. Biyang o cherai khe borok hwno. No tini nogo simi phaikha di. Oro da buya tei bike yapharwi atwi khlai tongni. Bike simi berai kha ta. No tini nogo phaikha di. Bo se oro college thanai hwn bike twi buino yaphar tongni ba. Bo se nwng tongkhna ta nwng tongkhna yang khai. Thwijak tongkhna ano phaima nugwi. Nogo simi phaikha di tini. Mo cherai no miya hinna mani hi hinjakliya, tini pharma hinjinai. O Tushar, o Tushar. Oi. Tamo? Khagra ra. Miya borok college thama ro bike rok biyang sogwi tongwi sa. Tam nwng budo aro sogwi tongwi. Keno rohoi ble dara ani yagon bike. Hwnkhe bahai khe o Sani ni yago miya bike nuksa, o Sani song, o Sani bai o Bikrom. Mwtwi khe chengwi tong lainani bwle o jaga jurum laiyo ebede. Rohoya ani yagono. Waisa khampla khochor rikhe tabuk thik ta. Oro jaga nugwi haijama to aro bike akan ani bike no siniya da. Ani bike number age saimaya da, ha? Aro o Sani bai Bikrom aro ebede churum churum laiwi aro tamo nwng sa khailaiwi tamo drugs nalai suru mwtwi tongmani. Ang khe nukya da ani mokol bai khe siniya da ani bike no. Swprak da hwnkhe ebede. Bo college thana hin bike san san twlango, aro thangkhe buino yaphar yaphar rio. Swprak da hwnkhe ebede. Nogo sarna da ang nogo, babuno sarna da. O Bikrom songno, Bikrom song nwng si sina bwla agi. Nora agi nwng khai borok bai ebede school thansa pori phai de ba. O Bikrom song borok drugs na o tamo nwng bo norok siya kisa phano. Bono se borok bike yaphar tere ebede. Tai sa tike buini yago ang bike nukna. Swprak jak hwnkhe ebede. Borok osoi nogo khai bo atike twlang twlango. Osoi bo college thani twlango ayang thangkhe buino se tungwi yaphar rio. Swprak jak khe ulun. Babuno sa rwno. Nwng oro bara burma tongla ani bara o. Bui oro office ni samung rok khainai se bui oro tong tong phaimani se. Bono watwi hin tong tong khai bo se lai tong bwla sa. Nogo tuni rinai ang. Babuno sa rwno atwi hinkha khai taisa buini yago bike nukna. Bo oro se bo drugs nanai rok bo se dol tong bwla sa. Nwng rw na drugs. Thanai nogo. Hello, borosa, iko oro narikera tola kisa phaigra di, kam nang tongo. Tabuk sok bai di. Do akon. Sok bai kha. Norok bike twlangwi biyango thang tonglaisa. Ha, nono bo sai twlang khna bo sai school o hinwi. School la thang na boro thangwi tam mungsa se nwnglai tolai. Ang khai niji thangya karwi se dara no bike sanwi nono rohoro. Ang bo gari bai se thango. Norok khai biyang bo jani berai se ah jaga drugs nanai tolaio. Ang jodi se omo hai khe tei sang khangkha ang tei bike rohor mangala ang nogo onek hinjaka tini. Ang jora jora o khe gari maya wngwi se buini riska rok bai se ma thango, kunu phuru khe buini bike rok bai se ma thango. Bwskango no ang atwi wngkha, o jaga siniya borok bai se ano ordek jora twlang gari hinwi bo bai se kaima thangsu. Dara norok no miya nuk si phai khe bo, tini phung ai khe no swng si tong ha, nwng miya bike sano rohor, biyang rohor hinwi. Hwnkhe ang khai sai ma rikha ta kebo no rohor ya hinwi, phung ai siri siri hinjak se paigra kha ang. Ako ang bo saimaya bwle nini dara bai manjak gana hinwi nwng. Jodi se tei sa ting khale ang le tei bike rohor mangalak, ang nogo onek hinjago atwi hinkai. Ari bike gwnang hinwi tamo aswk norok bike khachik ba? Ni bike tamo nosto wngkha ba? Kisa talang mala kun tong liya bwla, kaham no mankha na bwla. Mendra, nangya tei nini bike no. Are nono bike khachimani kok ya bwle. Noro aro berai se dara bai se manjak tong hwnkhe ba ang bo nogo phai hinjak kha hwnkhe. Ang bo tamo hai bwle, abagwi se nono ma sao. Are twlang ni do, ang kunu wngya. Jodi se teisa norok atwi khe thang manjak hwnkhe le ang tei bike ma romya wngnai. Abagwi se ma sao. Akon jengmani bad rwdi. Morokno ai kaham sai kaham bujinai rok ta hai kaham sama se kaham se bujiliya. Wngya morok bai thangma sao.